kierrosta, kaksi lämmittelykierrosta. Lähtöjärjestys on seuraava. Paalu paikalta menee numero 118 Karol Kadarik. Toinen lähtöruutu numero 122 Maris Tankerts Latvia. Kolmas numero 15 Ilkka Rantatulkkila. Neljäs jälleen latvialainen numero 25 Rudolfs Bergmanis. Viides numero 102 Mait Vestel. Kuudes numero 67 Mika Vuorio. Seitsemäs liettualainen numero 99 Mindaugas Nemunis. Kahdeksas numero 39 Petri Harju. Yhdeksas numero 32 Petri Virtanen. Kymmenes numero 66 Pasi Rönkkönen. Yhdestoista numero 323 Peeter Merivälja. Kahdestoista numero 78 Perttu Jundunen. Kolmastoista numero 2199 Andrius Žukaitis Lietuvasta. Neljästoista numero 954 Andri Blank. 15 numero 369 Juris Lopsa Latvia. 16 numero 46 Seppo Pauku. 17 kolmatta polvea kilpaajaja 161 Jüri Randla. 18 numero 85 Almantas Rotsis Lietua. 19 sea lähtöruudu siis Kestutis Stankunas numero 7 Lietua. Ja 20. lähtöruudu numero 74 Sander Luisk. Ja bokside värav läheb kinni. Pitlane gate will be shut. Will be closed. Mait, sa oled siis meil praegu, me ikka Karol tuleb ka rajale, aga Karol on jäänud rajale tulekuga veidi hiljaks, nagu me näeme sealt, värav on kinni. Sina oled nüüd siin viiendal kohal startimas. Kuidas sul üldse vihmaga sõitmine on varem välja tulnud? Kõige rohkem ma sõitsin vihmaga nüüd eelmine etapp Kemarus, Tervin ära vahetse, nii reede loppu peatu. Nii et... Ja natuke tehtud. Siis on vähemalt tunne sees olemas, aga edu. Selle ajasõidu võitis Karol Kadarik, kes hetkel siit number üks stardikohalt puudub.
Karol jäi siis, nagu ma enam ka mainisin, hiljaks rajale tulekuga ja väravanselt kinni. See tähendab seda, et kui teised on läinud siit nii-öelda rehvisoendusringile, et siis lastakse ta ka sealt tulema ja usun, et jõuab ka siia oma esimesele kohale startima. Nüüd on siis selline tore lugu, et parimalt stardipositsioonil startima pidanud Karol Kadarik ei jõudnud õigel ajal boksiteelt välja. Tõkkepuu on sulgunud ja peab startima tagant reast ja täpselt sama kehtib siis ka number 74 kohta, kelleks on Sander Ruisk, kes pidigi 20. Poolt startima. Paalupaigal ka pidi lähtima Karol Kadarik numero 118, mutta hän ei ehtinud. Parikolta pois ja nüüd hänen täytyy lähteä kilpailu viimeisestä ruudusta. Nyt Karol Kadariku esimene startikoht vahetus viimase startikoha vastu ja päike on tulnud välja, mis tähendab seda, et põnevaks läheb, kui kähku see rada nüüd kuivab ja kuidas keegi siin kuivava raja peal hakkama saab ja mis need refid selle peal ütlevad. Kaks refi soendusringi on nüüd. Ja need kaks patust siis Karol Kadarik ja Sander Luisk on nüüd ka võistlusrajale saanud ja peavad viimasest reast startima. Sander Luisk oleks pidanud nii kui nii sealt tagant otsa startima. Aga rajale on tulnud siis vaatame mitu võistlejat. Mina näen 14. 20. Nii et kuus võistlejat ei ole rajale tulnud. 20. Kilpailijasta radalla on 14. Ja paistab, et seal vana stardisirge alguses, vana raja mõistes viimases kurvis, on loik seal kurvis sees, kurvi keskel. Ja üks võistleja sõitis sealt korralikult läbi, nii et vend tuiskas üks jagu. Ja eks selleks need kaks rehvisoendusel tutvus ringinud ongi, et märjalt rajal omal pilt ette saada, kus seda vett on rohkem, kus seda vähem on. Põnev saab siis olema, et kas number 118 Karol Kadarik tõuseb, kui palju tõuseb selle 8-ringlise võistluse jooksul startides tagant reast. Ja praegu tundub mulle niimoodi, et seal kas sellel soojendusringil, kui see on nüüd tema sarnase kiivri ja mootorata ning kombinatsiooni, värvikombinatsiooniga sõitajad on üks jagu, aga Karol Kadarikul peaks olema valge kiiver ja selline must mootorratas. Ja ei tohida siis oma parimalt startipositsioonilt võistustulle minna, aga selle eest peavad nüüd hea seismais kohtunikud, et õige koht talle startikoht nimelt talle kätte näidata.
Start on nüüd antud ja paistab, et punane Mait Vestel 102 startis kõige paremini esireas, oli rida praktiliselt tühi, võiks öelda, nii et kaot päris suured. Mait Vestel küll hästi startis, aga nüüd hästi, et talt seda esimest teist kurju võetakse ja kas Maris Tankerts on tõusnud ilmiks või kes, väga raske öelda, aga kas selline sega pudru kapsas oli seal startis alguses. Nii et 14 võistlet oli rajale läinud, rehvisvõendusringil üks pudenes veel ära, 13 võistlet peaks praegu olema võistlustules siis. Jaa, keegi kukub seal Enos Motorsport kurvis välja kiirendusel. Enos Motorsportis on üks võistleja pikali maas ja nüüd on 12 võistlejat nähtavasti võistlustules. Kiilpalja ka tõi selle Enos Motorsport mutkan lobussa kiihtidüksesse ja nüüd üritan osta seda mootoripööre ja jatkaago hän või ei. Ei ilmeisesti. No kui õigesti näen, siis on 11 võistlejat praegu rajal ja ootame selle täis ringi ära, siis tekib mingisugune pilt ka, et kes on kus. Stardirivi oli niigi suhteliselt õre ja nüüd siis see, kes oli liider, sellele tullakse nagu kiirrongiga järgi, aga vaatame, mida ütleb meile ajavõttu monitor. Esi kohal siis Maris Tankers, teisel kohal Peeter Merivälja, number 323. Peeter Merivälja number 323 tõusnud teiseks. Ja kas nüüd Peeter Merivälja seal selle punase kombinatsiooniga tõuseb liidriks, number 323 ja nii on. Numero 323 Peeter Merivälja nõuse johto on. Ja nohita number 122 ja Maris Tankers siin. Peeter Merivälja Afgani ajat Marissa Tankers on numero 122. Iipad nimetsene perve meest. Ai, nüüd kukub Merivälja seal Enos Motorsport kurvis. Tõusis just liidriks ja rajalt läinud ta ongi. Ja Peeter Merivälja kaaduu nüüd selle Enos Motorsport mutkassa. Ja... No jätkaagu hän vai ei? Ei ilmeisesti. Kyllä yritän osta seal seda mootoripööra tai katsoa ihmetele seal, et mitä nüüd tapahtui. Ja Tankerts on taas johtossa. Maris Tankerts, Vnov, Stana Vilsa liiderem, aga ta Peeter Merivälja, Upalskalis Nulsadam, Pavarotti, Enos Motorsport. Aga siin on küll niimoodi, et nagu soomlased ütlevad, et eelkesed suud tuleb sõita, et rada on päris libe, kuigi vett juurde ei tule taevast. Taevast vähemalt ei tule, mis sealt mootorisest igasugu vedelike, kas nad ikka püsivad seal, kus peab. See on omate küsimus. Eks seda ole siis tunda, nagu öeldakse, kui need sealt välja hakkab tulema. Ja nüüd on jälle uus liider tandem. Ja kes need siis on seal ees? Liider on Maris Tankers ja Petri Virdanen on tõusnud teiseks ja sõitnud ka võistluste kiirema ringi, number 32. Petri Virdanen number 32 on nõusnud toiseksi ja Maris Tankers johta. Petri Virdanen alustas 9. kohalt. Petri Virdasel oli 9. lähtoruudu. Ja tällä hetkellä hän on siis toinen. Kolmas lietulainen numero 99, Mindaugas Nemunis. Leedulane Mindaugas Nemunis numero 99 on siis kolmandal kohal. Nii et selles mõttes küll üks paras segapudru kapsas siin on. Ja kaod ikkagi päris suured, üllatavalt suured. Sõidetud on meil praegu kaks ringi, kolmas on käimas. Nii et kuus ringi on veel sõita. Ja no küllaltki selline üllatuslik esikolmik on, no, mis puudutab Maris Tankert, siis tema positsioon nüüd nii väga üllatav ei ole. Küll aga teisel kohal olev Petri Harju ja kolmandal kohal sõitev number 99, Mindaugas Nemunis. Papresnimu lidiruvet number 122. Maris Tankerts, naftarom meeste Petri Virdane, number 32, ja tretjem meeste number 99, Mindaugas Nemunas. Tankerts ees, Petri Virdane on kohe temud avas. Ja nüüd siis, mis seal toimuma hakkab, kas püsivad mõlemad püsti? No püsivad ja Virdane läheb möödasõidule kiirenduse peal, saab Lätlane nagu hetkeks kõrvale, aga Virdane võtab esikoha, Virdane mene johtoon.
Petri Virtanen võiti kiihtedus kilpailun ja püsuge hän püstusse, küll tähän saa ka püsü. Nii et nüüd on küll selline küsimus, et kes püsti püsib, kes mitte ja nüüd uuesti võtab Maris Tankerts tihedalt Virtanenil sappa ja kiirenduse peal läheb väga hästi Virtanen eest ära. Ja nüüd ollakse seal veel motocentri kurvis ja Tankerts võtab Virtanenile hästi tuulde seal. Aga löögilähedusest antud hetkel ei ole, nüüd lähenetakse vanale startifinissi sirgile seal. Tankertsil on pidurdusmaa tundub, et natukene lühem, aga see võib ka selline silmapette olla. Leedulane Nemunis jätkab kolmandal kohal ja nüüd siis number 32. Oi, kui läheb pikaks see vana esimene kurv, aga võibolla otsib ka pidamist seal natukene teise koha pealt, nagu automehed võta nüüd kinni. Pähes paistab niimoodi, et number 99 tuleb neile päris hästi lähedale praegu, mind augas Nemunis. Ja vaatame, mis need ringi aeg tead. Nemunis eelmisel ringil, no, oli 20 aeglasem kui kaks liidrit. Ja sellised väga selgeid võitluspaare praegu ei ole. Petri Virtanen siis sõidab võistluste kiirema ringi. Ja mind augas Nemunis võtab võistluste kiirema ringi omale nimele omakorda. Ja Maris Tankertsit püüab Nemunis päris korralikult praegu. Mindaugas Nemunis on ootamas see kiinni, tundub näin, Maris Tankerts ja on ootamas see kiinni, siis Mindaugas Nemunis, kyllä niitä ässe ja on seal palju niissä nimissä. Ja nüüd uuesti Maris Tankerts Petri Virtanenil savas, et sealt Enos Motorsport kurvist kuidagi tuleb natukene paremini. Tankerts tundub niimoodi ja vaadake Velt motocentri kurvis praegu, kes vaatab, see näeb, võtab jälle Tankerts soomlasele järele, nii et selline Läti-Soome maavõistus seal käib ja Tankerts jällegi vanale startisirgele pidurdusel on Virtanenil päris hästi sabas. Virtanen aja hieman hidammin kuin latvialainen Tankerts ja Tankerts on aika rajusti ottamassa kiinni Virdasta ja sitten siellä ei ole kaukana myös kolmannella sijalla Mindaugas Nemunis Lietuasta. Aika yllättävä esikolmikko. Ja nyt seal kahe parema kurvi vahel kiirenduse peal Virtanen läheb natukene eest ära niimoodi sujuvalt. Ja siis on neljandale viiendale kohale võitlemas Petri Harju ja kes tuutis Tankunas, aga Mindaugas Nemunis sõidab jälle võistluste kiirema ringi. Mindaugas Nemunis tõuseb, kas tõuseb teiseks? Mindaugas Nemunis nousi toiseksi, ohiti Maris Tankertsen. Mindaugas Nemunis, Agnjal sõnab taroje meesta, Agnjal Marisse Tankertsa. Noomer Timonosta Deevit, Agnjal noomeras tood, vatsat vaa. Nii et number 99, aga nüüd läheb leeduliselt pikaks spinne FM kurve ja kukub uuesti kolmandaks. Nii et pikali ta ei kukkunud, aga paremus järjestuses kukub. Nii et Nemunis ei pudonud itse, mutta pudo järjestyksessä hän ajoi pitkäksi Spin FM mutkan ja on taas kolmas. Ja sitten Tankerts on toinen ja Petri Virtanen ensimmäinen. Ja kolme kierrosta on vielä ajamatta. Kolm ringi on siis vielä seita. Isjo, asta jõtse praiti triigu kruuga. Et Virtanen sõidab seal ees niimoodi hästi rahulikus tempos. Tundub niimoodi võrreldes tagantulijatega ja siis lätlane ja leedulane seal hullult rapsivad, et paremat positsiooni saada. Kord saavad lähemale, aga siis jälle kaotavad kõik selle suure riskimise tagajärjel. Ja nende selja taga on siis neljandal kohal, kes tuutis Tankunas ja 39 Petri Harju. Ja nüüd taas, number 99, Mindaugas Nemunis on lähenemas Maris Tankertsile, kui minnakse eelviimasele ringile. Alga viimeste edeline kierros, kaksi kierrosta vielä ajamatta. Nemunis äsja lõppenud ringil, no oli aeglasem kui Maris Tankerts ja aeglasem ka kui Petri Virtanen, sellest kolmikust Petri Virtanen selgelt kiirem. Viimesele kierroksele Petri Virtanen oli esikolmikosta selvästi nopein ja hän on siis ajamassa karguun Maris Tankerts ja nyt yrittää aja kiinni Mindaugas Nemunis Marisse Tankertsia. Nemunis, number 99, Mindaugas Nemunis püüab Maris Tankertsit maksku, mis maksab kätte saada. Kaks ringi jääb veel lõpuni, kaks viimast ringi on praegu käimas. Need kolm on pikalt eest ära läinud ja siis tuleb
neljandana nendest 14,3 sekundi kaugusel järjekordne leedulane number 7, kes tutis Stankunas. Nad četvrtam mieste ja Petitovets, kes tutis Stankunas. I довольно уверенно on nad četvrtam mieste, na peatam mieste Petri Harju ustupajat ja muu aš 2,6 sekund. Aga nüüd näeme seda, et number 99, mida Augustin Muunis, on Maris Tankertsil täitsa taga kinni. Tiigi kurvis läheb, pressib ennast kõrvale, kas nüüd jääb ette ka. Ei lastnud pikaks seda kurvi ja vähemalt hetkeks tõuseb küll nüüd mind augas Nemunis teiseks. Na moment, padimajatis on aftaroe mesta. Mind augas Nemunis, aasta jootseli on Tampas Mootrim, Uskareenie, see on normaalne, see on hõrasso. I Maris Tankerts ka nim. Na 0,06 sekund. Ja jääb siin leedulane praegu ette esimene teine kurv, läbitakse päris rahulikult ja mind augas Nemunis on noussud sitten toiseksi, kun mendi viimeiselle keeroksele johta tälle hetkelle numero 32 Petri Virdanen, toiseksi on noussud sitten numero 99 mind augas Nemunis, sitten kolmas on numero 122 Maris Tankerts, neljas numero 7 kes tuutis Stankunas, viides numero 39 Petri Harju, kuudes numero 102 Mait Vestel. Meie Mait Vestel siis alles kuues, aga liider on Petri Virdanen ja nüüd siis vaatame see Leedu-Läti tandem, kas püüab Virdaneni kõvasti või mis seal nüüd toimub. Üheksandal kohal startis number 32 Petri Virdanen. Oi, oi, kus tulevad järgi leedulane ja lätlane. Sinna vanale starti finissi sirgele käänduvas kurvis praegu on mindaugas Nemunis päris lähedal. Mindaugas Nemunis ota rajusti kiinni. Petri Virdasta viimesele keeroksele ja nüüd on vielä kaksi mutka jäänyt. Ja Virdane on edelle, sitten tulee mindaugas Nemunis numero 99, pysyy pystössä. Ja nyt sitten Virdasella vielä yksi mutka jäänyt. Petri Virdasel on yksi kurv veel ja nüüd läheb kiirendusvõistuseks. Nüüd mene kiihdudes ajoksi. Nauskareeni Virdanen võigravet Vseh. I Petri Virdanen võigravet Gonkuv. Tarohi nr. 99, mida augas Nemunis treeti nr. 122 Maris Tankerts. Võitis siis nr. 32 Petri Virdanen Soomest. Teine nr. 99, mida augas Nemunis Leetest. Kolmas nr. 122 Maris Tankerts Lätist. Võitis sitten soomalainen on Petri Virdanen nr. 32, toinen leetualainen nr. 99 mind augas Nemunis ja kolmas nr. 123 Maris Tankerts. Kuga oli siis sellaist odotanud? Mina en. Mina poleks küll oodanud midagi sellist. Neljas on jälle leedulane, nr. 7, kes tuutis Stankunas, viies on nr. 39 Petri Harju. Ja nüüd ootame oma Mait Vestelit 102. Siin tullakse nüüd järjest ja viimasel ringil Juris Lopša sõidab mööda Mait Vestelist ja tõuseb kuuendaks, number 369. Viimesele keeroksele Juris Lopša, latvialainen ohita, Viron Mait Vestelin nouse kuudenneksi. Ja siis meie Andri Plank, number 954, on omakorda kaheksas, üheksas Miga Voorio, number 67 ja Jüri Randla juunior, number 161, peaks lõpetama nüüd kümnendana. Ja sealt ta tuleb viimasest kurvist, palutab ennast läbi, tõstab sirgeks, rull nüüd kas päris põhja, aga natukene krütib seda ja veereb üle finissioone Jüri Randla kümnendana. Ja vahetti. Tuo hyvä.
katsomo paikkaa tänne, joka on jättänyt. No kato, kun tuota, tuo peittää, tuo lippu, tuo kurvi peittää. Tämä oli kyllä näytillä. Siellähän tuonne. No nii, B1200. Uskumatu tulemas. Kolmas koht, third place, kolmas sija, tretje mesta, Maris Dankerts. Невероятная гонка. Второе место, teine koht, toinen sija, second place, Mindaugas Nemunis. Jällegi monsterit üht-teist. And the surprise winner, üllatusvõitaja, üllatusvõitaja. Ja siin on neid pabiditel Petri Virdanen. No Petri, tuupas puhu pikkasen, mistä löytit tämmöisen itsevarmuuta ja voitit tämän Latvian ja Lietuvan maaottelu? Se on helppoa, kun yrittää ajaa yhtä kovin kuin kuivallakin. Okei, kiitti.